Árið 2007 þá tók við sem ríkisstjórnarflokkur þátt í því að marka þá stefnu til 2050 að samdrátturinn ætti að verða 50-75%. Þetta metnaðarfullt markmið og við viljum halda okkur við það. Hvað varðar 2030 þá höfum við ekki sett tölulegt markmið en við teljum hins vegar að við verðum að vinna þetta áfram á grundvelli meginstefnunar og í takti við nágranna þjóðirnar. Málið í sambandi við olíuvinnslu í efnahagslögsögu Íslands snýst nú fyrst og fremst það hvort að við getum unnið olíu til hagsbóta fyrir íslenska þjóð með ábyrgum hætti. Þegar að kemur að heldar losun og gróðurhúsa áhrifum þá skiptir meira máli að hugsa notkununa en ekki hvar olían unnin. Þannig að við höfum stutt áformin á Drekasvæðinu. Við höfum talað fyrir því að þær breytingar sem að verða á norðurslóðum hljóti að kalla á tvennt. Það hljóta að kalla á það að menn verði meðvitaðir umhverfisvá sem getur stafað af þeim breytingum sem þarna að verða. En við höfum líka viljað horfa á möguleika í þessu sambandi, möguleika varðandi auðlindavinnslu, möguleika varðandi siglingar og fleira. En þarna verður að finna jafnvægi milli þessara sjónarmiða.